Wala na maglaro si Ramil. Blue ball. Ading, galingan mo! Ramil, binabantayan si Dan. Milton. Milton sa Dan. Dan, tinira. Wale. Nakakuha ni Starboy. Starboy. Nagawa ni Milton. Milton. Arpan. Dubo. Sipong. Lonely boy. Lonely Lonely boy. boy. Lonely shot. Ay, lonely shot yan. Oh, ano yun? May tao ka rin. Number 15. Wow. Sinot sa mukha. Apela to, anak mo. Sabang mi. Pinira, sabi, sa yan. Lonely boy, pinira. Ay, wala. Wala. Nakakuha ni Pong. Japong natapos na rin ito. Ay, bati. Basket by Lonely boy. Japong. Japong. Tuninyo. Ninyo. Ninyo. Pinasa. Milton. Milton. Fade away. Basket. Ramil. Ayan na, Ramil, pagkakataon mo na! What a sexy shot by Ramil! What a sexy shot! Japong. Japong, itinira. Nakapik na Ramil. Si Lonely. Lonely boy. Lonely boy. To Starboy. Starboy, itinira. Nakuha ulit ni Starboy. Pumirta. Nakuha ni Lonely boy. Basket by Lonely boy. Lindo. Lindo. Nag-dribble. Nag-dribble. Umikot si Nino. Itinira. Wala. Nakuha ni Ramil. Ramil girl. Ramil girl. What? Ramil girl. Wala. Itinasa. Lumabas ang bola. Pakain yun. Lonely boy. Sunny boy. Ramil girl. Wow! Ramil girl. Naagaw bola. Naagaw ni Nino. Inaagaw! Ay! Ay! Ramil girl. Crossover move. What a sexy shot! What a sexy shot by the veteran Ramil. Japong. Tinira. Wala. Nakakuha ang Starboy. Starboy. Binigay ka Ramil. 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 Ramil to look Lonely boy. Lonely boy! Nakatapikan si Lonely boy. Japong. Japong. Crossover move. Pumihit. Walang tag. At binabas si Starboy. Starboy umatake. Umatake. May tapik. Foul. Sabit. Foul. Milton. Milton, number 16. Substitution. Number 16 din ang kumalit eh. Kalaan din. Starboy on the line. Sino siya mo? Larawan ng walang kamuang-muang. Sulan mo. Zoom in mo, Mick. Ayun na yun. Zoom in mo, Mick. Larawan ng walang kamuang-muang yan. Parang bata nakaupo lang sa kalye. Katatapos sa mag-rugby. Sino ba? Nagpapalak-palakpak po. Huwag ka tumawa. Ay! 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 Nakuha. Nakuha ni Lesser. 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 Tinira. Wala. Nakuha niya ulit ang bola. At lumawas ang bola. Jump ball. Nice congrats. Lonely boy, ang bagal sa pinapapit. Volleyball. Japong. Tinino. Nino to Lesser. 10. 9. Oy! 8. Tinino. Wala. Nakuha ni Starboy to Ramil girl. Ramil girl to Starboy. Tinino. Wala. Nakuha ni Lesser. Lesser to Nino. Nino. Nino ang umata. Wala. Foul. Rep. Sino rep? Pre, ay, guwapo! Number 1. Ay, natusok. Ano nangyari? Score.
2-9. Ay, yun. Substitution. Look lonely. Out. Gian Carla. Carla. Collapse yan. Lindo. Nakakuha ni Japong. Japong. Sa Ninyo. Ninyo. Ninyo to Lester. Lester inilalim. Basket. By Lester. Park. Number 5. Ramin. Ramin! Ipinasa sa kalaban. Talaga. Huwag mong bigyan. Kung itras mo, binibigyan mo ng bola. Starboy! Starboy! At nasa na bola mabuta. Same ball. Same ball. Lucopia ball. 9. 8. 7. Yun. Wala. Lindo. Lindo. Si Japong. Japong. Umikot. Tumingit. Tinira. Pass. Stop. Ramin. Ramin. Giancarlo. Pumasok. Wala. Nakuha ni Japong. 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 Crossover move. Tumingit. Fade away. Wala. Nakuha ni Nakuha ni Carlo. Nakuha ni Carlo. Binigay kay Ramin. Ramin. Binigay kay Carlo. Carlo may dalawang isip. 10. Second shot na. 9. Ay, ano yun? 8. Second shot na. 7. 6. 5. 4. 3. Naagaw. Tinira niya. Wala. At nakuha ni Sunny Boy. Sunny Boy pumasok. May tawag ang referee. Lester. Foul. Ano ba ga iyon? Dito, Mr. Tingin. Ramil out. Magalo Kuya Jik ah. Lester, rebound. Japong, sa labas. 10, 9, 8. Basket. May tulog sila man ah. Pumiyot sila yun. May tawag. Japong. Foul. Ayoko, hindi ko mahilig siya. Nelson. Nelson si Sunny Boy. Sunny Boy? Mas lang. What a call, ref. Galing na referee John Ray. Number 4. Number 4, tinira, fade away. Wala. Nakuha ni Lester. Lester. Natapik si Benchor. Nakuha ni Chris. Chris. May pito. Stop. Pinante. Penalty. Lester. Penalty. Penalty. Penalty, ha? Pinante na yan. Ayos-ayos yun dong. Penalty dong. Lastro. Lastro dong. Ayos mo dong. Nakuha ni Japong. Ay, si Japong. Japong, Lester. Inyo. Ini. Lini pala yun. Kalahin nyo, alam din na nasa likod ko pangalan. Paul. Paul. Mutsoy. Utsoy. Bongso ko. Ngayon. Itiyan. Sa free throw. Sinigyan. Abang nga. Ito nga. Ano sa suot? Pasok. Sok pa. Pumasok ang unang free throw. Ay. Ako. May tulog. May tulog. Lester rebound. What a basket by Lester. 5 remaining. 8 minutes and 27 seconds. Akalain mo nakashoot. Pasok! Japong! Japong, pinasakay ninyo! Ninyo! 10 second shot clock. 9, 8, 7. Naako ni Giancarlo. Itinira. Wala. Nakuha ni Japong. Batong to Lester. Lester itinira. Wala. Lumabas ang bola.
Excuse me po. Excuse me po. Yun na, yun ang Nakakuha ni ninyo. Binigay kay Nestor. Binigay kay ninyo. Tinira. What a shot. Pasok! May Rodriguez! Pasok. Melchor. Ano yan? 10 seconds. Yeah! Ano yun? 8, 7, 6. Pasok. Pasok! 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 Pasok. Po! Lester. Uy, 13 hole, sino lamang? Nag-dribble. Binigay kay ninyo. 13 all sino Ninyo. lamang. 10 second shot clock. 9, 8, at natapik. Sabit. Pasok! Si mga ayaw magpalata, hinihingal. Sabit po. Time out ka na! Hindi naman yan. Sorry. Ano ba yan? Basura? Basura to, basura. Bounce yan. Substitution. Bagong luma. Ano? Tawagin mo kasi. Ano? Guys, bay, paano nga? Basulat na bay. Guys, Tinatawag. Sa kanila. Andon, whiteboard. Ay, dito. At ikaw na. Melchor, tinira. Wala. Nakuha ni Ninyo. Ninyo. Binigay kay Japong. Japong, tinira. Wala. Nakuha ni Japong. Inilalim. Na Blanca. Orange. Ay, Blue ball. lumon! Ano yan? Pasok! Ano yan? Ten. Pag may pumasok ka ng pasok. Ano nangyari? 8, Pag na-shoot, 7, 6. Tinira. Wala. Nakuha ni Carlo. Carlo. Pinasok. Itinira. Wala. Nakuha ni Betong. Betong itinira. Pasok! Pasok! Japong. Lester Torres. Back down. Check. Wow! Ba't may ganun? Pasok! Pumasok po at tira. Pagkirain mo. Nakikipag-bola. Noli boy, tinira. Wala. Nakuha nito. Nakuha ni Giancarlo. Crossover move. In linea. Pasok! Time out.